Assalamualaikum Lur, dulur-dulurku semua. Salam-salam dan doa-doa terbaik selalu untuk kita semua, Lur. Lanjut lagi di kontenku. Hal soal bagaimana cara menata jalan, Lur. Terlihat di sana ekskavator lagi udal nyurtir supaya butiran pasir itu turun ke sela-sela di antara bebatuan. Dan ini saya juga lagi ngiming-ngiming ngomong-ngomong diguyu ini sama kakak saya tercinta. Tapi yang ora apa-apa lah, wong nyatane genah lagi kayak kiye begitu, Lur. Sing penting gombong. Angger maring gombong giline menggok, tapi neng nyong tek cengkok. Gombong giline lenceng, atine bombong, pikirane karo kerjane mempeng. Begitu, karena kunci hidup adalah bahagia. Bagaimana cara kita rasakan? Ya pada diri kita sendiri. Bahagianya itu seperti apa? Ana sing bahagiane mancing, ana sing bahagiane njala, ana sing bahagiane kue apa bae lah, pokoknya ora urus. Itu kebahagiaan itu didapatkan itu dari diri kita sendiri, Lur. Ora kakean cengek sekarep-karep. Fokus kembali ke ekskavator yang sedang sedang nyurtir dolondol yang masih ada kadar pasirnya, Lur, supaya bisa pol jauh, supaya nanti itu bisa pasirnya itu masuk ke sela-sela, Lur. Masuk ke sela-sela, Lur, ke sela-sela di antara bebatuan yang besar-besar. Maka akan terjadi kunci mengunci. Begitu, Lur, sharing kitanya, Lur. Mohon maaf bukan menggurui, tapi ini betul-betul sharing. Terima kasih untuk teman-teman semua, dulur-dulurku kabeh yang mau menyaksikan YouTubeku ini, kontenku ini. Mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita semua, Lur. Mudah-mudahan Gusti Allah yang akan membalas, alias lemah teles, Lur. Kalau orang ngapak bicara lemah teles itu Gusti Allah ingkang bales, Lur. Bahasanya seperti itu. Bahasa ngapak-ngapak kami itu kebiasaan itu seperti itu. Lemah teles Gusti Allah ingkang bales. Demikian, Lur. Demikian. Matur nuwun yang sudah nonton. Sekian dulu, Lur, CPK-nya. Salam dan doa terbaik selalu untuk kita semua, Lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.